der. Oy, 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 oy. Uzaktan öldük, oy. Şu anda meşhur Dizda sıcaklarındayız. Cizre çok sıcak, burayı suluyoruz. Herkes kendi evinde, klimanın karşısında sıcaktan kimse çıkamıyor. Şu an e, Temmuz aylarına girdiğimizden dolayı meşhur sıcaklar başladı Cizre'de. Yaklaşık 50 dereceyi, yani hissedilen derece 50 derecedir Cizre'de hissedilen sıcaklık. Şu anda Cizre'de klimalar bile çalışmıyor sıcaktan dolayı. E, millet ne dışarıda oturup, ne dışarıda kalabiliyor ne de içeride oturabiliyor. Cizre'de son 2-3 gündür havalar çok sıcak. Sıcaktan dolayı klimalar çalışmaz oldu. Fana giriyor. Klimalar e, çalışmadığı için biz de mecburen caddeyi sulamak zorundayız. Biraz en azından havalar serinlemesi için. Ber germiye dikana xwe de didî em çî molê. Ji germo malîm em niko dikonê de edore bikî. Klîmo jî ew qozê de noşuxulen. Û em çî molê xorno xwe yo nîvrû dixwî û ço xwe betxû dikî îsrohet dikî ber ji bûna îsrohetê û hem ber germiyê jî. Û saet dibe nîzik çorê ev em nîko ji molê hotna. Me nîko hot dikona xwe vekir. Roj jî dirêj in û germî û Cizîrê jî gelek dijwar e û miletê me jî bilo corê hoş xwe hebin xweş milê tovê dîr bikin. Ji ber ev ê tansiyona we heyî, ev ê şekerê we heyîn, ev ê nexweşiyê we heyîn bilo xweş germiyê dîr bikin.